Trčim ti, Matije Sokole! Pa volam sina ti Isuse. Jeboti Isus mater. A jebem ti Boga ženskoga i prga, šta nije valjda muško? Da li ivo i desno? Daj koju kunu, nema posla u nema ko... sitni, nema gospe me. Amo ću jebati za kartu. Dobro, ja bićam, Benti, mater, u pičku. Napolje!